masih berkumpul di lokasi ini. Jika tadi mereka berkumpul di atas, sekarang mereka berkumpul. Sekarang mereka berkumpul di. Masih berkumpul di lokasi ini. Jika tadi mereka berkumpul di atas, sekarang mereka berkumpul. Sekarang mereka berkumpul di. Masih berkumpul di lokasi ini. Jika tadi mereka berkumpul di atas, sekarang mereka berkumpul. Sekarang mereka berkumpul di.